Ытыктабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо, ыалдьыттара, эһигини барыгытын күөххэ үктэммит, сайыммытын көрсүбүт, үрүҥ тунах ыһыахпытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ыһыах оттон саха дьонугар былыр-былыргыттан кэлбит, саамай баайбыт буолар. Биһиги олоҥхобутун, тойукпутун, оһуохайбытын аар аар саарга аатырдар тэрээһиммит буолар. Онон бу фольклорбут көрүҥүн, култуурабытын ыччаппытыгар иҥэрдэхпитинэ, биһиги сахабыт сирэ өссө үүнүө, өссө сайдыа. Эһиэхэ барыгытыгар быйылгы сыл өлгөм үүнүүнү, быйаҥнаах буоллун. Бу бүгүҥҥү ыһыахтан эһиги эрчим, күүс-уох ылаҥҥыт, өссө айа тута туруҥ. Ыһыаҕынан! Үтүө мааны күнүнэн буоллун бар дьоммут. Үгэс буолбут сылын аайы ыытыллар дьэ улустааҕы олоҥхобут ыһыаҕа быйыл биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 12 төгүлүн ыытылынна. Быйыл биһиги дьэ ураты олохтоох, үтүө кэн дьоннордоох Хара нэһилиэгэр кэскиллээҕи кэҥэтэр, уруйу улаатыннарар олоҥхо ыһыаҕа диэммит улустааҕы олоҥхобут ыһыаҕа күн бэҕэһээҥҥиттэн, ол эбэтэр бэс ыйын 11 күнүттэн киэһэ саҕаламмыта. Бастакы күҥҥэ биллэрин буоларын курдук биһиги олоҥхо истии күрэҕиттэн саҕалаатыбыт. Дьэ манна Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан, Дьокуускай куораттан, ыаллыы сытар Таатта, Чурапчы улуустарыттан оллоонноон олорор олоҥхоһуттарбыт кэлэн олоҥхолорун күрэхтэрин саҕалаабыттара. Бүгүн буоллаҕына Арҕаа Куоҥ Харах диэн олус ураты кэрэ айылҕалаах, ураты кэрэ көстүүлээх үтүөкэн сиргэ кэлэммит биһиги дьоһуннаан олороммут бука бары күн бүгүн Николай Иванович Степанов Ноорой бу биһиги биир дойдулаахпыт, олоҥхоһут, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Ноорой оҕо улуу Ньургун диэн урут бэйэтэ этэн-тыынан суруйан хаалларбыт сценарийынан бүгүн дьэ бар дьоннорбутугар туруоран көрдөрдүбүт. Туруорааччы режиссерунан буолла бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун Гаврил Колесов аатынан Олоҥхо дьиэтин режиссера Ариан Пермяков, ону таһынан Олоҥхо дьиэтин бука бары үлэһиттэрэ, специалистэрэ уонна биллэн туран Хара нэһилиэгин Айыллаан культура киинэ салайааһыннаах Хара нэһилиэгин дьоно сэргэтэ барыта кыратыттан оҕотуттан эмэнигэр диэри, кырдьаҕаһыгар диэри олус үчүгэйдик хомуллан олоҥхобут турда диэммит олус үчүгэйдик барда диэммит олус туоһуйан астынан үөрэн-көтөн турабыт. Бу олоҥхобут уратыта диэн бу Николай Иванович Степанов олус били бэйэтин кэмигэр ураты туохтары киллэрбит ураты көстүүлэри. Ол курдук манна биһиэхэ дьэгэ бааба баар буолла. Холобура саха олоҥхотугар абааһы кыыһа буоллаҕына дьэгэ бааба баар буолла. Ону таһынан дьэ биһиги аллараа дойдубут абааһылара күөн күмсөн бу кэрэ кыыһы былдьаһан холоһон көрдүлэр. Онуттан биллэн туран ханнык баҕар олоҥхоҕо курдук хараҥа күүһү, үрүҥ күүс, сырдык күүс кыайда. Онон биһиги оҕо Улуу Ньургун Боотурбут барыларын кыайан-хотон үөрүүлээх түһүлгэтинэн дьэ алгыспыт сиэригэр-туомугар киирдибит. Алгыс сиэрэ-туоматтан биллэн туран бу Хара нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтин баһылыга Дария Ивановна Назарова бар дьонун ортотугар ытык дуоҕаны анньан туруорда. Дьэ бу кэннэ биһиги ыһыах сиэринэн үрүҥ тунах ыһыахпыт алгыһын түһэрдибит. Бүгүҥҥү күммүт алгыһын олус үчүгэйдик, үрүҥ айыыларыгар үҥэн, Хара нэһилиэгин олохтооҕо ытык мааны алгысчыт Виталий Ачиров алгыс Ачиров түһэрбитигэр бука бары дьон дьэ сүһүөхпүтүгэр тураммыт алгыһы ылынныбыт. Уонна биир уратытынан биһиги алгыспытыгар күн дьөһөгөйгө сүгүрүйүү сиэрин-туомун ыыттыбыт. Күн дьөһөгөйбүтүгэр анаан сиэри-туому түһэрдибит. Үрүҥ илгэнэн утахтаан кинини күндүлээтибит. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги олус киэҥ тэрээһиннээхпит ол курдук билиҥҥи омурҕан кэнниттэн саха уус-уран айымньыларыгар, чабырҕахха, тойукка, норуот ырыаларыгар, ону сэргэ олоҥхону толорууга, оҕолортон саҕалаан улахан дьоҥҥо күрэхтэр барыахтара. Ыһыах мааны таҥаһын көрдөрүү күрэҕэ ыытыллыаҕа уонна биллэн туран өбүгэбит үгэһин тутан бу боотурдар оонньуулара спортивнай күрэхтэр ыытыллыахтара. Бүгүҥҥү күммүтүгэр оттон олус элбэх киһи тоҕуоруһан кэлбит. Олоҥхону көрбүт, ыһыахха сылдьыбыт, бу тэрээһинин көрбүт дьоннор олус астыммыттарын, үөрбүттэрин биллэрдилэр.